Negeri ini bukanlah milik satu golongan, bukan milik satu agama, bukan milik suatu kelompok etnis, bukan juga milik satu adat istiadat tertentu. Akan tetapi, milik kita semua dari Sabang sampai Merauke. Jika kita memiliki keinginan yang kuat dari dalam hati, maka seluruh alam semesta akan bahu-membahu mewujudkannya. Seribu orang bisa bermimpi. Akan tetapi, satu orang pemuda walaupun memiliki keterbatasan juga bisa mengubah dunia. Hanya pemuda sederhana yang kecemerlangannya muncul lewat senandung yang ia hafalkan. Terlihat dalam cahaya yang terpancarkan dari sepasang mata, kecemerlangannya yang terlihat bagai matahari perlahan runtuh atau menghilang dari kehilangan. Selamat Hari Sumpahku.